أبدأ ذكر الله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дикачу асхьаб дуьйцу, шаьш дара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьна ламаз деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «СамиӀаллаху лиман хьамидах» аьллачул тӀаьхьа, ламазан тӀехӀоьттина волчу маъмуна элира: «Роббана ва лакал хьамд, хьамдан касиран таййибан мубаракан фихь». ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа хаьттира: «Мила вара и дешнаш аьлларг?» «Ша вара и, я Расулаллах», аьлча, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо иштта жоп делча, цуьнан хаза хилла болу, сийлахь хилла болу кхаъ баьккхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигалахь долу маликаш къийсалуш ма дара, ахь аьлла долу дешнийн ял дӀаязло гӀерташ аьлла. ХӀокхунна хаза хилла долу перевод ю: «Тхан Дела, хастам бу хьуна, шеца беркат долу цӀена дукха хастам», аьлла. ХӀара дагахь Ӏамо лууш волу стагана, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина йолу ял яккха лууш волу стагана, вай хӀара дешнаш дӀадоьшур ду цо тӀаьхьара дешчхьана. Нийса Ӏамадайтархьама: «Роббана ва лакал хьамд, хьамдан касиран таййибан мубаракан фихь». ХӀокхахь дерг межзубной элп ду, метта буьхьиг цергаш юкъахула, мотт цхьа жима кӀеззиг ара а болуьйтуш ала дезаш ду и. Юха а дӀадоьшур ду вай: «Роббана ва лакал хьамд, хьамдан касиран таййибан мубаракан фихь». АллахӀ Дала хӀара дешнаш дагахь Ӏама а дина, кхечарна дӀахьеха, кхечарна Ӏаминчарех дойла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь боху: «Хьо бахьана долуш цхьана дика Ӏамалехь, цо йинчу Ӏамалх хьуна а ял ю, цунна яллан хуьлуш эшам боцуш». Масала, ахь хӀара дешнаш кхечунна Ӏамадахь, хӀара видео дӀаяхьийтарца хуьлийла, ахь цунна хьехарца хуьлийла и, цо хӀоразза а «СамиӀаллаху лиман хьамидах» мосазза олу. ХӀара дешнаш алахь, хьуна а цунна йолу ял хир ю, цунна яллан хуьлуш эшам боцуш. АллахӀ Дала вай бахьана долуш дуккха нахана дагахь Ӏама а Ӏамийтийла, цаьрга кхуьнца Ӏамал а йойтийла, АллахӀа вайна и ял лойла. عيشة تدناها الوالد راحة في الدنيا السعيدة، لكن أنا اللي صرت فاقد دعاها.